Hello learners، السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتعلموا الدرس ديال communication اللي هو expressing lack of understanding and asking for clarification. ال title كيجيب لك الخلعة حيت طويل شوية. Here's the thing، this is one of the easiest communication courses. ساهل ماهل. نبداو بعدا بالعنوان. اول حاجة تنقولوا lack ماشي lake. علاش؟ حيت lake كتعني بحيرة، ولكن lack كتعني عدم، وما يمكنش تكتبها غير بوحدها، خاصك دائما تلصق معاها شي حاجة، بحال lack of money كيعني absence of money، يعني عدم الحيازة على المال، ما كاينش الفلوس. ولكن هنا عندنا lack of understanding وتعني عدم الفهم، and asking for clarification نسولو أو نطلبو توضيح. That's why both expressing lack of understanding and asking for clarification are related. بجوجهم مرتبطين حيت الأول كيكمل الثاني. Alright، نبداو ب lack of understanding. Someone spoke fast to you and you did not understand. شي حد هضر معاك بالزربة وانت ولا انتي ما فهمتيش شنو قال. So you want to explain to the speaker that you have not understood. بغيتي تشرح له ولا تشرح لها بلي راك ما فهمتيش. In this case what should you say؟ في هذه الحالة اشنو خصك تقول؟ There are phrases or expressions we can use to express ourselves. كاين عبارات كنستعملوها باش كنعبرو في هذه الحالة اللي هما I beg your pardon, I'm sorry I didn't quite follow, I'm not sure I got your point, sorry I didn't quite hear what you said, I didn't quite see what you mean, I'm afraid. Example. Les Britanniques, par référendum, ont décidé de quitter l'Union européenne. C'est un choix douloureux, et je le regrette profondément, pour le Royaume-Uni et pour l'Europe. Mais ce choix est le leur, et nous devons le respecter, en en tirant toutes les conséquences. La Grande-Bretagne. You did not understand حيت كان كيهضر بالزربة ولا هضر بشي language اللي ما كتعرفهاش. In this case, you should say, I'm sorry, I didn't quite follow. Which language are you speaking? هاد which language are you speaking غير زايدة، يعني لا بغيتي تسولو على اللغة اللي كيهضر بها. Another example, your teacher asked you about something but you did not understand her question. الأستاذ أو الأستاذة سولاتك ولكن ما فهمتيش السؤال. You should say, I beg your pardon. However, be careful. العبارة ديال sorry I didn't quite hear what you said تنقولوها غير منين ما كنكونوش سمعنا اشنو تقال، ولكن اذا كنتي سمعتي وما فهمتيش ما كنستعملوش هاد العبارة وتنقولو I didn't get your point ولا I didn't understand. You will find more phrases and expressions in the description below. غادي تلقاو المزيد من العبارات في ال description. ندوزو ل asking for clarification. Again, your teacher was explaining a course, but you did not understand a part of it or all of it. الأستاذ ولا الأستاذة شرح الدرس ولكن حيت انت ولا انتي دمدومة ما فهمتيش شنو قال. In this case, you should ask your teacher to explain to you again. في هذه الحالة خصك تسول الأستاذ ولا الأستاذة تعاود تشرح لك. What should you say؟ شنو خصك تقول؟ طبعا خصك تطرح سؤال. You must ask a question. Did you mean? Could you clarify that please? Could you be more explicit? Could you possibly give us an example? Could you say that in a different way? Example. The teacher said a proverb about working hard and you didn't get it. الأستاذة قالت شي مثل العمل مجد ولكن ما فهمتيش. So you ask her, did you mean that we should work hard? واش عنيتي باللي خصنا نخدمو؟ Another example, your friend is sending you complicated messages. صاحبك كيصيفطك رسائل معقدة. غادي تقول له could you be more explicit؟ وباش نزيد نشرح الفرق بين ال questions اللي عطيتكم، مثلا could you clarify that please كتعني واش ممكن توضح داكشي من فضلك. Could you be more explicit تقريبا فحال could you clarify. Could you give us an example كتعني واش ممكن تعطينا شي مثال. Could you say that in a different way واش ممكن تقول داك الشيء او لا هاد الشيء بطريقة مختلفة. هادشي علاش ما يمكنش تستعملوهم كاملين في حالة واحدة، وإنما كل سؤال وعنده الحالة المناسبة ديالو. And you will find more question forms to ask for clarification in the description. غادي تلقاو المزيد من أشكال طلب توضيح في description. This is it for this lesson. نبغي نقول لكم باللي فتحنا official page ديال EasyGlish في الفيسبوك. ما عليك غير تكليكي هنا وغادي تفتح لك ال page. Like and subscribe، دير اعجاب وشارك في القناة، ولا بغيتي شي درس غير حط الاسم ديالو و I will explain it in a special video. Thank you for watching. See ya.